Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 5 tarík, 5 mac, 2025. Cómbaror hóboror mazé onorá beggúnore istekbal gorá zar. Aiyó añára cúruttún sai Global Rohingya Forum USA r hóboror surhí ókkolore. Terrorist Mog bagi AA r zulum. Arkan state ot kessú asé dé Rohingya ókkolore same military junta sorkare 2017 goijjé dé policy íba loiyóre. Bangladecor sorkaror torfóttun Arkan state or mazé insaniyotor modot foóñsaibolla hás goríyore UN or torfóttun Bangladecor sorkarore Bangladecor border kúli dibolla aros goijjé dé ennán Bangladecor sorkaror torfóttun aicó e razi robbot ennán confirm no goré buli hoiyóre elan goijjé. Uggúa duk goríyore há dé Rohingya ze niki baire ham goré taré kidnap. Terrorist Mog bagi AA r zulum. Arkan state ot kessú asé dé Rohingya ókkolore same military junta sorkare 2017 goijjé dé policy íba loiyóre. Hóboror kúla issá. Terrorist Mog bagi AA Arkan state ot mazé kessú asé dé Rohingya ókkolor fara ókkolot mazé goli goliyóre tuáñrar farat mazé ARSA r Arkan Rohingya Salvation Army r member ókkol asé, ítarare sáf gorí félaibolla clearing operation buli hoiyóre nam diyóre e Rohingya ókkolor farat mazé goli goliyóre ARSA r bána diyóre e farailla ókkolore farattún nelai féler, hás goríyore Mondu Busidong cóorot mazé ze Rohingya gín niki asé ínore héndilla aró terrorist Mog bagi AA r torfóttun fara ókkolot mazé goli goliyóre e clearing operation or bána diyóre e farailla ókkolore beca beci zulum ottisar goríyore aiyér dé asé. Héndilla maiyafuaindóre terrorist Mog bagi AA r manúic ókkole beca beci mairdór gorér, héndilla ekala lottaliyó beca beci beizzot goríyore zadde asé. Héndilla hás goríyore terrorist Mog bagi AA Arkan state or mazé fo goríyore asé dé Rohingya ókkolore ar Rohingya farar Rohingyattu kessú solmol identity foriso asé dé ínore buzai félaibolla Arkan state ottún e bána ókkol diyóre enin goríyore zadde buli hoiyóre Rohingyar murubbi ókkolor torfóttun hoiyóre aiccé. Héndilla aró hás goríyore terrorist Mog bagi AA r torfóttun en 2017 mazé e junta military sorkare estemal goijjé dé policy re Rohingyare zulum goríbolla e yala terrorist Mog bagi AA policy íba estemal goríyore Rohingya olfo goríyore asé dé Arkan state or mazé ítarare policy íba estemal goríyore zulum ottisar goríyore aiyér dé buli hoiyóre Rohingyar murubbi ókkolor torfóttun hoiyóre aiccé. Bangladecor Home Affair Minister Khairul Rahmanor torfóttun hás goríyore zibá niki Rohingyar mamalar uore dec bidecot mazé zaiyóre ar Rohingyar crisis ókkolore dec bidecot mazé represent goré dé uggúa Bangladecor torfóttun dóri diyé dé uggúa manúic íbar torfóttun hás goríyore Arkan state ot mazé e insaniyotor modot foóñsaibolla UN or torfóttun Bangladecor border ore kúli dibolla aros goijjé dé ennán aicó Bangladecor sorkaror torfóttun e razi robbot ennán furafuri confirm no goré buli hoiyóre aró elan goijjé. Héndilla aró hás goríyore Bangladecor sorkare e Arkan state or mazé aic foijjonto ni zaga bazagat mazé ei terrorist Mog bagi AA loiyóre e junta sorkar loiyóre lorai ókkol soler dé étolla ehón Arkan state or mazé ekkán céc zuk hóde ennán nái. E obostár mazé insaniyotor modot foóñsaibolla border kúlon hóde ennán honó cúzuk dehá no zar buli hoiyóre hoiyóre giyé. Héndilla aró hás goríyore Bangladecor sorkaror torfóttun e Bangladecot mazé over 1 millionor uore asóra diyé dé Rohingya refugee ókkolore fura tarár furafuri hók loiyóre tarár decot mazé zeto toratori fare eto toratori sóore bore zaigói faribálla Bangladecor sorkaror torfóttun lattá tiyanorore kucíc gorát asé dé buli hoiyóre Bangladecor Home Affair Khalilur Rahmanor torfóttun hoiyóre giyé. Rohingya ókkol zetará niki kempot mazé asé, tará ítarar femilire solaité beca beci duk tokolif fadde yíanolla hás goríyore WFP r torfóttun ze racon gín de ín loiyóre femilire solai no fare de yíanolla Rohingya ókkole baire ham goittó zade e somot mazé hás goríyore e somot mazé manúic ókkol zetará beca beci femili loiyóre duk fai ítara baire ham goittó zade, zetará hás goríyore dán daitó zade e somot mazé Zahid Hussain ze niki Satkina farar Bormar e ítare Asimir mazé e ham goittó zade e somot mazé e kidnap goróya ókkol manúic ókkole Asimbit aiyóre ítare dóriyóre 40,000 thiañ gunári lonor fore ar beca beci mairdór goríyóre eri diyé buli hoiyóre hóbor faigiyé. Héndilla hás goríyóre Rohingya ókkol zetará niki kempot mazé beca beci duk tokolif far ítara baire ham goittó zaleyó héndilla kidnap goróya ókkolor átot foriyóre endilla bec thiañ ítara dabi goré de yíanolla femilyttún diyóre yó zaite yó aró beca beci muckil óiyoré zagói buli hoiyóre hóboror máze lekíyoré aiccé de asé. Bangladecór toitta sorkaror Foreign Affair Advisor Muhammad Touhid Hossainor torfóttun Bangladecór máze 2017 yar age lota loiyóre over 1 millionor uore Rohingya ókkolore sahara donor fore e Rohingya ókkol ítarar decór máze, ítarar farar máze, ítarar góror máze tará furafuri hók loiyóre ar tará ze jinis yíanolla Bangladecór máze aiyóre musáfer zindigire haçadde e jinis ennán furafuri goríyoré faribólla ar furafuri loiyóre ítarar nizor madinna decór máze zagói faribólla Bangladecór sorkaror torfóttun kucíc gorón goríleyó ehón e Arkan estetor halot hás goríyoré Bormar agagurar halot e Rohingya ókkolore repatriation goríyoré zaibólla endilla aiccó ekkán safe zone no óiyo, etolla Rohingya ókkolore ehón repatriation goríyoré zaibólla halot thík no óiyo buli hoiyóre Bangladecór sorkaror torfóttun elan goijjé. Héndilla aró hás goríyoré Bangladecór sorkare Rohingya ókkolore repatriation goríyoré zaibólla safe zone loiyóre furafuri hók loiyóre héndilla terrorist Mog bagi e loiyóre junta military sorkar loiyóre héndilla lattát máze mocora ókkol goríyoré héndilla beca beci kucíc goríyoré zar buli hoiyóre e Touhid Hossainor torfóttun hoiyóre. Global Rohingya Forum USA r hóbororé sóiya fúnoiya like, share, comment goróiya onora beggúnore tehé dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.